en este video. Chicos, estoy escuchando un montón de ruidos. No sé. Algo está pasando. ¡Escucho un ruido! ¡Escucho un ruido! Voy a guardar. A ver. Voy a grabar porque se están escuchando un montón de ruidos. Hola chicos, estamos acá en un nuevo video. Estoy escuchando hace un montón de días un montón de ruidos provenientes del lugar terrorífico, de la casa embrujada. No entiendo qué pasa. Que literalmente todo el tiempo hay un montón de ruidos. Todo el tiempo, o sea, es todo el... Amigos, se acaba de prender la luz sola. Miren. Miren, recién cuando vine estaban apagadas. Y mira, yo venía así acá y no puedo haber sido como así porque no llego, mira. No llego. O sea, yo iba a caminar por acá y por ningún pude porque mira, no llego. Y yo estaba acá, así que no pude porque no llego. Qué extraño. Bueno. La verdad que estoy escuchando muchos ruidos extraños. Así que, bueno, no sé, por ahí... Se escuchó un golpe. ¿Y ese golpazo dónde fue? No estoy entendiendo nada, ¿eh? Ay. Chicos, estoy escuchando un montón de ruidos extraños. No sé qué puedo hacer. Perdón, Pepo. Estoy muy desorientado ahora mismo. Todo el tiempo se mueve esto que no sé qué es. Sacamos esto por la duda de que nos rompa algo acá, el monstruo o algo, no sé. Esta ventana se movía así todo el tiempo. Ayer era noche. Se movía cada rato así. Un ruido de ahí hacía. Me dejaba dormir, tuve que prender el ventilador, por eso está ahí el ventilador. Por ahí, no sé. ¡Puta madre!
yendo para acá. ¿Zapatos de dónde venían? ¿Esos zapatos de dónde venían? ¿De dónde venían esos zapatos? No estoy entendiendo nada. Perdón, es que estaba acomodando el brillo de acá. Por eso me quedé quieto. No entiendo nada. ¿Eso qué pasó por acá? No sé. Algo pasó por acá. Así. No sé qué fue, pero qué extraño. Qué extraño, Mali. Está pasando cosas así. Esta es mi mano, la que de este color es mi mano. Pero pasó una cosa negra antes así y una blanca así. No. Yo no dejé eso ahí. Yo no dejé eso ahí. Apareció ahora mismo. O fue mi hermano, no, porque usted está abajo viendo los dibujitos. No. Pero si esto... ¿Dónde está acá? Pero chicos, no estoy entendiendo. Pero... Si esto lo dejé acá. O sea... Yo lo dejé acá. O sea... Yo lo dejé acá y... O sea, antes estaba acá, digo. Yo lo dejé antes acá. Y ahora me aparece... Con que está con... Por allá esa cosa, loco. O sea... ¿Y esto? ¿Y esto? ¿Y esta cosa? ¡Huele horrendo! ¡Guau! ¡Qué asco! ¡Qué asco! ¡Huele horrendo! ¿Qué es esta cosa? ¡Guau! Tiene hormiga encima. ¿Qué es esto? Parece harina con agua, no sé, un líquido extraño. ¡Wow! ¡Tiene renacuajos! ¿Qué pedo? ¿Cómo que tiene? ¡Ah! Tiene renacuajos muertos. Saca. Mira. Esta cosa... ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¡Qué asco! ¡Wow! Es que olía horrendo. Y empezó
Empezamos de nuevo con los ruidos. Ay, Dios. Dios mío. Ay, Dios mío. ¿Y ese ruido? Chicos, la verdad es que no entiendo qué está pasando. ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Y eso? Algo me rozó por acá. ¿Y eso? Golpeé algo. ¡No! ¡No! ¡Tiraron una piedra! ¡No! ¡No te la puedo creer! ¡No! No, amigo, no. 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 ¿Qué está pasando? No puede ser. No puede ser. No puede ser. Mira. No puede ser, loco. ¿Escucharon eso? Ah, yo lo tiré eso sin querer con el codo. Chicos, no sé qué está pasando. Esto es muy loco. Y la verdad, yo ya no quiero continuar más. Yo ya no... ¿Se cerró con el viento o se cerró sola? Bueno, como decía, chicos, espero que les haya gustado el video porque a mí no me gustó. Y bueno, nos vemos en el siguiente video y espero que no sea tan perturbador, amigo. Primero, unos ruidos. Segundo, veo una sombra. Tercero, escucho pasos. Cuarto, vienen a por mí. Quinto, encuentro esta porquería. La cosa esa, no sé qué era eso. Sexto, que me tiran una piedra. Séptimo, que se cierra la puerta sola. ¿Ahora qué va a pasar? ¿Que van a venir a matar o qué? Bueno. Chao.